Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Массеран де дика хуьлда. Массо а могуш-маьрша лелавойла. ХӀинца цхьа хӀума ала лаьа суна, дика ларре ладогӀа массара а. ХӀинца вай Нохчийчохь долу Ӏедал ша дерриге а вовшах а тоьхна, совещани хилла шуна, военный, ша ерг милици, мел йолу ОМОН вовшах а тоьхна. Вай хьалха ваьллачу оцу кеста хир йолуш гӀалахь цхьа форум ю, цхьа ахчанаш долу нах хьа а баьхкина. ТӀаккха и форум ю хир йолуш ши бутт хьалха дуьйна дӀа кечдина ду тхо, массо а меттехула компьютер чухула, массо а меттехула чекхдаьхна, машенаш проверкаш йина. ТӀаккха тера-мера хӀума дац шуна иза. ТӀаккха чӀогӀа серьёзно гӀуллакх ду. До Дагестанехь хӀинца хила йолу и перестрелкаш бахьана долуш, хаза нехан санна чӀогӀа арабаьхна бу шуна военныйнаш. Церах тера лелаш верг а, оцу ваххабистех тера лелаш верг, цаьрца ойла еш верг ша верриге хьалаца аьлла, приказ ду шуна дӀаделла. Варайлаш, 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 чӀогӀа ларлолаш. Кегийчаьрга а ала, баккхийчаьрга а ала. Уьш дӀабига буьтур болуш бац шуна, гергарниш дӀабуьгур болуш бу шуна. Делан пайхамар ду, сан дехар ду шуьга. Шайн кегийчаьрга массерга ладогӀа, телефонаш тӀе хьовса, хьаьнца къамелехь ву хьажа. Цхьа хӀумма доцучу хӀуманна тӀехула цара дӀавуьгур волуш ву шуна. Хаза нехан санна ларлолаш, оцу нахаца связи ма дийлалаш, оцу наха хӀуманашка ма хьежалаш. Забар яц шуна, сайна хуу дела дуьйцу шуна. ТӀаккха тахана дуьйна дӀа хаза нехан санна болх беш бу шуна уьш. ГӀуллакх доцург ара а ма вела, шен кегийчаьрга чохь совца ала. ЧӀогӀа лардала дезаш ду шуна. И дӀавигча дан хӀума дац шуна, цхьанне тӀаьхьа ваханарг хьалоцур волуш ву шуна. Варайлаш, варайлаш, валайлаш, ларлолаш.